Meri tabi basa ngagai semua bala kita ke seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari dua, 20 hari bulan 10. Begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ka Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak neruska pengawa meri perengka enggau bantu ti disedia nengah mayuh bengkah platform dikena ngurangka empas negatif pandemik COVID-19. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka enggau asil ari menua tu ke betambah, ia bisi pengarap perintah menua ulih nyediaka mayuh agi bantu ngagai sida ke nguna bantu ba maya ti deka datai ila. Kepala Menteri madahka sekeda ari bantu ti bisi diberi iya nya nyengkaum bantuan Sarawakku Sayang 2.0 ke meri penguntung ngagai raban B40 enggau M40 ti kena empas pandemik tu nyengkaum bala orang dagang. Iya mansutka pekara tu maya pengerami bejadi begunan baru Taska Kasih Laila 1 Gerempung Indai Tunggal Sarawak, PITSA, di Kuching. Teks jaku iya dibacha Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bansa, Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit ke mega Penyanding Penemu Kehormat Seumur Hidup PITSA, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Kelimpah ari nya, ba jaku ti dipansutka iya, Datuk Seri Fatimah madahka taska nya mega nyediaka pengawa puang nyadi penyaga anak mit ngagai bala apai indai tunggal ke nadai batang pengawa udah ti bejalaika latih. Taska ke diempu PITSA nya sebagi ari 3015 puah palan pelajar tumu nembiak mit di Sarawak ti ngajar ke bisi kualiti sereta berejister enggau Opis Pengintu Pendiau Menua ba baruh Akta Taman Asuhan Kanak-Kanak Komuniti 2007. Iya mega mantaika bup chara ngajar nembiak mit di rumah ngena Bahasa Melayu, Iban enggau Mandarin ke bisi disedia ba Opis Menteri iya. Ditumbuh ba taun 2012, asal iya ba sebengkah palan di Jalan Ong Tiang Swee enggau penyampau 183 nembiak mit. Ngepunka operasi ba palan ke baru kena 12 hari bulan 3 tu tadi enggau penyampau 23 iku nembiak diajar sereta ngembuan 7 iku pengereja pengawa ba taska nya. Penyampau rayat ari Semenanjung Malaysia ti tama ke Sarawak nurun enggau mayuh kenyau ari pekara ti beterit ba penama ke menua tu berengkah 4 hari bulan 10 tu. Chairman Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka semina kira 200 iku orang ari Semenanjung tama ke Sarawak sehari ke diatu enti dibanding enggau kira 3,000 iku sebedau tu. Lebih 50%, lebih 60% kes-kes kita adalah import dari Sabah dan dari Semenanjung Malaysia. Jadi kalau kita dapat mengurangkan kemasukan dari Semenanjung Malaysia dan dari Sabah, termasuk orang Sarawak, maka kita dapat mengurangkan kemungkinan COVID-19 ini merebak ke Sarawak. Bejaku baum begulai enggau pengarang berita di Kuching, Datuk Amar Douglas ke mega sapit Kepala Menteri madahka Opis Imigresen Malaysia JIM Sarawak udah ngatur operasi nagang penatai rayat menua luar ke enda beradat enggau chara besai enggau sereta diatur ba selampur Sarawak kena 17 enggau 18 hari bulan 10 tu tadi. Operasi udah diatur ba bagi menua Kuching, Sri Aman, Serikai, Mukah, Sibu, Kapit, Bintulu, Miri enggau Limbang. Bisi 187 iku rayat menua luar ke datai enda beradat ke menua tu udah ditangkap maya operasi nya diatur. Di Kuching, bisi 56 iku orang di kompaun RM1,000 udah ke enda nitihka Standard Operation Procedure SOP atur mindah betagang ba timpuh ngenyuman PKPP. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Awang Din Awang Gani ba penerang berita yang madahka operasi nya digagak dalam timpuh seminggu berengkah 12 hari bulan tu suba. Ba pengawa meresa ba sebengkah palan ngelantang ati di Jalai Padungan, bisi 14 iku orang udah dikompaun. Kesemua sida ditemu ngagak penyalah ba baruh Peraturan 3 PPPPB Nombor 8 2020 ketegal enda nitihka SOP maya ba dalam palan nya. Semua sida dikompaun ketegal enda nitihka atur penyauh takah ari pangan diri nitihka SOP PKPP. Sektor betupi nya antara tiga bengkah sektor ke beguna dikena nyapai juluk Sarawak ke deka nyadi pengeksport utama penatai barang pemakai maya datai ba tahun 2030. Penolong Menteri Betanam Betupi, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madahka beduduk hari nya bala orang betupi kelebih agi adap ke utara Sarawak diperansang ngambil ke betupi ungkup ke dagang baka nupi kerebau. Dato Doktor Abdul Rahman Ismail madahka dikena nyapai juluk nya sida deka ngiga orang betupi ti bisi minat enggau deka meri bantu agih belanja enggau perengka diguna ngagai sida tu. Kelimpah ari nya, 24 iku lembu deka diberi ngagai tiap iku sida ke deka betupi nya dikena mantu meranakka kerbau nya ngambi nyapai penyampau 20,000 iku maya datai ba taun 2030 dibanding semina 6,000 iku ke diatu. Jadi kita nak memperluaskan perusahaan kerbau ini termasuk di kawasan Miri ini dan juga di kawasan-kawasan lain di seluruh negeri Sarawak, dan kita juga akan meningkatkan prasarana di stesen kerbau Meragang untuk menjadikan ianya sebagai tempat pembiakan kerbau baka baru, baka yang lebih besar, baka yang boleh mengeluarkan susu yang lebih banyak, agar selain daripada daging kita juga dapat memperolehi susu kerbau dan akhirnya untuk diproses menjadi keju. Dato Doktor Abdul Rahman Ismail maksud ke perkara tu ngagai pengarang berita dah ngelawak projek nupi kerbau di Kampung Kayu Kapur Bekenu. Nambah kenyak kuya projek nupi kerbau di Kampung Kayu Kapur Bekenu dekat di Kemanah Kagi ngau cara berenggat ngena agi belanja 5 juta ringgit kelimpah ti ulih nyadi ke kampung projeknya nyadi palan penatai temuai ke baru di Bekenu. Ia menggabisi pengarap tu dekat ngangkat kagi sosioekonomi orang di menuanya ngau pelilih Bekenu dalam mayuh bengka aspek nyengkaum dagang temuai. Maya kedatang abas palanya ia megak berpeluang ngelawak sekedar palan projek bertanam di Bekenu baka projek nanam kelapa berkelompok di Kampung Rancah-Rancah, projek nanam herba di Kampung Terahat ngau projek nanam cabai di Team Seaside Resort Bekenu. Tambah ke penelebak ngau RTM ngena red button ba My Preview kita. Mayu penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK ngau RTM HD Sport ulia dipedak. Tekan red button ba remote TV, lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya ari ngau berita nasional, dunia, ekonomi serta lumba ngau main bisi dipandang ke. Report gaya ari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV ngau radio. Pedak semua program ngau live streaming ba TV, 3 bengkah channel TV web ngau 21 bengkah program radio. Tentu ke kita bisi set-top box premium ngau internet tau ke IDTV, antena ngau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Bertemu baru. Sebuah bangunan Palan Pemulai Pemanah Harapan Bangsa PPDK disadang dekat digagak di Daro tahun Siti Tuila. Kaban Kaunsil Negeri Daro Safi'i Aman madah ke palan tu dekat ngena ungkus RM400,000. Safi'i Aman madah ke pengawat tingagak palan tu berguna lapan palan ke endang udah bisik dia tu udah nak cukup dikena nampung pemayuh nembiak ke mayuh kelimpah ke dia tu agi nyiwa ba sebuah rumah. Nya kebuah ia bebenar dekat ngagak sitik bergunan PPDK dikena mutar ke penanggul sekut kelimpah keguna bala nembiak di kandang durnya. Pia megak palan alai ngagak PPDK daru udah ditemu lalu semina nganti pemendar ari raban ke bisik kau lalja. Ia maksud ke perkara tu udah ti dikerandau pengarang berita bab pengerami nyerah ke pemeri ari Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati ngagai PPDK Al-Syafi'i Daro. Naka ke dia tu bisik 33 ikut nembiak istimewa ti belajar bab PPDK-nya. Kelimpah pemberi ari Sabati sama bisik diberi ianya kit nyaga ari COVID-19 keguna palannya. Di Sibu, dua blok rumah panjai di Pasai Siong Tengah udah angus kemari. Kepala Balai Bomba Ngau Nyelamat Sungai Merah, Suna Kahar, madah keraban ia nerima kangau pukul 1.55 tengah hari. Serta ngambil awak kira 30 minit datai ngagai palan penusah nyak nyadi. Kita berjaya mengawal kebakaran dalam 20 minit, lebih kurang 14.46 kebakaran telah pun dapat dikawalkan lah. Jadi kebakaran melibatkan rumah jenis separuh kekal. Nambah kenyak ku ia, penusah ngostuk nuntung 49 pintu rumah panjai, ianya rumah jelian 21 pintu, lalu rumah langi 28 pintu serta dipelabat 80% ari rumah tu udah angus. Bisik 21 ikut raban ari Balai Bomba Ngau Nyelamat Sungai Merah serta Balai Bomba Ngau Nyelamat Sibu Central udah datai ngesah madam ke api bak penusah angus tu. Penyampau pengerugi ngau pun penatai api agi dipansia. Pekara bekaul pengintu pendiau pengerai runding enggau pekara bekaul pengarap bala nembiak ti belajar ba UNIMAS seruran nyadi pekara ti dikemeratka. Vice Chancellor Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Profesor Dato Doktor Muhammad Kadim Suaidi madahka raban iya seruran ibuhka bala nembiak ba timpuh ti betapi enggau penanggul pengekai gelumbang ketiga pandemik COVID-19 ke diatu. Kita sentiasa peka dengan aspek kebajikan pelajar yang menghadapi cabaran, ada yang menghadapi cabaran lebih daripada yang lain, terutama sekali yang berada di kampung halaman. Ya. Kita juga ada jabatan kaunseling di Fakulti Pembangunan Sumber Manusia Sains Kognitif. Mereka bergabung tenaga dan juga ada dengan Fakulti Perubatan. Mereka bergabung tenaga untuk menubuhkan unit yang sentiasa boleh dihubungi oleh pelajar jika mereka memerlukan nasihat, memerlukan pandangan, memerlukan apa nama guidance dalam mereka menghadapi situasi yang begitu mencabar yang mereka hadapi. Dato Dr. Muhammad Kadim Suaidi mega madah ke Unimas seruran ngemerat ke perkara ti ditapi bala nembiak kelebih agi ba palan ti tusah nguliah ke akses internet ngambil sida anda tinggal ba pelajar sida ti digaga nengah online. Ko ia Unimas dengan skim Unimas Prihatin udah nyedia ke 77 iti laptop ngena pelan data percuma sepengelama 3 bulan ngagai nembiak ti nguna perengkanya dikena belajar. Ku ia nyauka 15,000 nembiak ke diatu benung belajar ngena online lalu kira 1,600 lagi nembiak ianya nembiak ke belajar ba tahun ke penudi program perubat, engineering ngau kaunseling ke bisi ba kampus. Ia mega madah ke Unimas mega meri RM100 bayar sekali aja bayar ngagai 1,600 nembiak ke agi dalam kampus kelimpah nyeliah ke bayar yuran kolej alai diau ba bulan 10. Kelimparinya ngagai nembiak ke kurang penatai pemisi di Kementerian Register serta endak ibuh mayar yuran belajar. Ia maksud ke perkara tu maya aum gulai ngau pengarang berita udah pengerami berjadi Pelan Strategik 2021-2025 Unimas ngau inisiatif kelestarian universiti di Arena Gemilang Unimas, Kota Samarahan. Beritanya tadi ngujung ke Iban kita ke pagi tu terus nyaga dirimpu titiah ke SOP dikena nagang pengekai penyakit COVID-19. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.